ki li, kifer li pa kandida, e kouma Lasanble ti retenir nou de non, donk, an tout amitie, ansam ek li, nou deside ki se mwa pou kandida. Fode ki dimoun konpran ki pena konpetision ant Dev ek mwa. E mo permet mwa dir, zour Dev kit lalit, mo'nn dir li sa, lelandime mo ale. Nou indisosiab dan kontex de lapolitik de Moris. Nou toulede, avek dot intelektiel, nou ena enn ta travay pou fer, e nou deza pe fer li, sur le point de vue de la réflexion, sur le point de vue de la production des textes, ok? Ni li pa pou kapav terminn sa sel, ni mwa pa pou kapav terminn sa sel. Me le savoir et le savoir-faire de Dev, ce savoir-être, ce savoir-vivre, esansiel pou ki nou ponn, nou ekrir enn program gouvernmantal pou 2019. E an mem tan osi nou reflesi pou lasosiete morisienn dan 50 an, dan 100 an. La lutte sera difficile, me atraver lemond, se bann minorite ki amenn bann sanzman. Mo fier ki mo dan sa minorite la, avek enn proze de sanzman. Mo zwe mo rol, mo asim mo responsabilite, se a mintnan lamas dimoun dan Quatre Bornes, me pa zis dan Quatre Bornes, dan tou le kat sirkonskripsion, tou travayer ki mo kone, tou dimoun ki mo'nn kotwaye, zot devers zot dan Quatre Bornes, al zwenn dimoun dan tou kwin Quatre Bornes, pou ki sa eleksion la fer avek enn posibilite seryez ki Mouvman 1er Me kapav fer so kandida eli dan sirkonskripsion nimero 18. Mo pas laparol a li. Bon, plizier bann ane, depi 35 bann ane, nou pe tann dir ke le kapitalism immiab, se lafin de listwar. E kan nou koz stratezi 15 an, 20 an de sela, kan nou koz konket pouvwar, kan nou koz konstriksion enn mouvman defavorize, kan nou koz enn sosiete meyer, li paret oze, li paret pornografik. Me zordi zour, ek fayit le neoliberalism, ek fayit le trwaziem az di kapitalism, ek fayit an zeneral de tou politik Sithanen, Bérenger, Jugnauth, et cetera, zordi zot gaga divan sa kriz la, miltiform ki ena la, e zot pena solision. E ena enn efervesans dan lemond, ena enn efervesans dan Moris, enn efervesans politik, kot ena posibilite pou konstrir enn nouvo. Sa zafer sanzman sosiete, konket pouvwar, stratezi politik, pe revinn daktialite. Se sa refleksion la ki Mouvman 1er Me inn fer e pe konstrir, se sa defi la ki nou lanse zordi, se ki Mouvman 1er Me kapav fer enn laliaz ant lakalite ek lakantite. Donk, le problem dan latet dimoun, li pa inportan ou ena zis kalite. Li inportan ki nou reponn a leleman de lakantite. E zordi, dan Quatre Bornes, dan lasal Nelson Mandela, abe, sez pa ti vid, ti bizin tir sez ankor. Donk, nou konstrir dan Quatre Bornes. Mo remersi bann kamarad ki dan rezional Quatre Bornes ki'nn fer sa enn sikse. Nou pe konstrir kat kwin Moris, me selman enn sel zafer, nou ena enn sazes. Sa sazes, kot nou dir ki nou pa tousel, ena lezot osi existe. Lalit existe, Rezistans Alternativ existe, lezot platform initer existe, lezot platform ekolozik, platform mouvman sindikal existe, e nou bizin konstrir ansam. Se pou sa ki nou ena sa premie proze de konstrir enn linite a lagos e avek enn kandida inik. Me le problem, se kouma dir, li pa konkretize osi, li napa fatal. Nou pou konstrir, nou pou konstrir Mouvman 1er Me, e toultan nou pou ena enn permanans pou rasanble, pou dimann linite. E se sa defi ki nou anvi releve pou sanz ladonn lor lesikie politik Moris. Mersi. Mo defi li kler, li pa enn defi, on dirait, Don Quichotte avek bann moulin a van. Mo defi li kler, li bizin kapav fer fas a de realite, ki li pa ti kandida o pos de Premie Minis an 2014, e ki ena enn kes Privy Council kont li, e plis lor la, ena bann dosie enorm lor so latet, ikonpri ladrog, ikonpri Metro Express, ki li vinn rann kont dan nimero 18. Nou gagn konfrontasion avek li. Se pa enn defi ki mo lans li. Se enn obligasion ki MSM bizin vinn kandida dan sa eleksion la, e pena lot kandida ki pou vinn Jack Lang.